Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei, benx Ziouv nyei. Ziouv Yesu ganh laengz zuqc dingc ziepc nzaangc jaax, weic zorqv jiu-baang fungx bun ninh ganh, bun ninh ganh. Ziouv nyei jiu-baang oix zuqc gengh goiv hnyouv nyei mienh, maaih siang-maengc, maaih siang-maengc. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei, benx Ziouv nyei. Maaih njang-laangc nyei jiu-baang maaih zoux lai-hlo, yaac maaih nyauv cauv, yaac maaih waaic fangx, maaih waaic fangx. Mv baac cing-nzengc nyei maaih lamh daanh dorngx jiu-baang yiem Yesu, yiem Yesu. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei, benx Ziouv nyei. Lungh muonz yie buatc heh cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx taux Yesu. Heh nyei jangx biux mengh Ziouv nyei en bun yie yaac njoux yie nzuonx daaih. Yie oix longc qiex ceng Ziouv, yie oix longc nzengc hnyouv hnamv meih, weic meih nyei jangx caux hnamv yietc liuz maiv jomc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Lungh muonz yie buatc heh cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu. Heh nyei jangx biux mengh Ziouv nyei en bun mbuo. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx taux Yesu. Mba'hnoi nyei jangx biux mengh meih ziux goux jienv yie yaac mangc jienv yie. Yie oix longc qiex ceng Ziouv, yie oix longc nzengc hnyouv hnamv meih, weic meih nyei jangx caux hnamv yietc liuz maiv jomc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Lungh ndorm M'normh buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu. Mba'hnoi nyei njang biux mengh meih ziouc goux yie. Maaih maiv haaix dauh hnamv meih hnangv Ziouv. Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev nyei mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn Yesu, sienx kouv ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu. Mba'hnoi nyei njang biux mengh meih ziouc goux yie. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu. Mba'hnoi nyei njang biux mengh meih ziouc goux yie. Yie nyei hnyouv gengh oix ninh, faaux Ziouv hnangv njaih jangx nqaatv jaax lorz wuom horc. Yie gauh hnamv jiex seix kuv, Ziouv ganh hnangv yie zungv oix buoqc zaangc meih Ziouv. Ziouv ganh zoux yie nyei qaqv goux yie, bun yie kungx nyunc ei meih nyei za'eix. Yie gauh hnamv jiex seix kuv, meih ganh hnangv yie zungv oix buoqc zaangc meih Ziouv. Ziouv ganh zoux yie nyei doic, yaac zoux gorx-youz maiv gunv meih zoux hungh diex. Kungx meih ganh hnamv bun yie maaih njien-youh se meih hnangv yie fun jaaix jiex. Ziouv ganh zoux yie nyei qaqv goux yie, bun yie kungx nyunc ei meih nyei za'eix. Yie gauh hnamv jiex seix kuv, meih ganh hnangv yie zungv oix buoqc zaangc meih Ziouv. Yie hnamv meih gauh camv hnaangx, jiem nyaanh kungx Ziouv ganh hnangv bun yie buangh hnyouv. Yie gauh oix jiex meih Ziouv, yaac hnamv meih gauh camv jiex nyungc-nyungc ga'naaiv. Ziouv ganh zoux yie nyei qaqv goux yie, bun yie kungx nyunc ei meih nyei za'eix. Yie gauh hnamv jiex seix kuv, meih ganh hnangv yie zungv oix buoqc zaangc meih Ziouv. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, koi mingh wuov Matv^taai Sou 16 zaang 18 yiemc mingh taux 20 yiemc. Matv^taai Sou 16 zaang 18 yiemc mingh taux 20 yiemc caux Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'cietv yiemc oc. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux oc, jiu-baang se, jiu-baang se oc. Matv^taai Sou 16 zaang 18 yiemc mingh taux 20 yiemc. Se gorngv mbuo buatc nzengc nor, mbuo yietc zungv juangc jienv doqc liuz, dangh mbuo mangc muonc oc, doqc i ziex yiemc hnangv, mv baac mangc muonc camv nyei. Matv^taai Sou 16 zaang 18 yiemc mingh taux 20 yiemc. Naaiv mbuo buatc nyei oc, Bide nyiemc Yesu. Yesu naaic gaax mienh gorngv ninh se dongh haaix dauh oc. Liuz Bide gorngv oc, meih se Tin-Hungh nyei Dorn oc, dongh Giduc, dongh ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn. Liuz wuov zuqc hnoi Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, yiem wuov 18 yiemc, Yie ziouc mbuox meih, meih se Bide. Yie oix liepc yie nyei jiu-baang yiem naaiv norm la'bieiv gu'nguaaic. Daic nyei qaqv yietc liuz maiv haih hingh jiu-baang. Yie oix jiu Tin-Hungh nyei guoqv nyei forv-zeih bun meih. Meih yiem naaiv lungh ndiev ndoh haaix nyungc, yiem wuov tin-dorngh wuov nyungc yaac zuqc ndoh aqv. Meih yiem naaiv lungh ndiev bungx haaix nyungc, Yiem wuov tin-dorngh ziouc bungx wuov nyungc aqv. Yesu aengx hatc sai-gorx mbuo, maiv dungx mbuox haaix dauh ninh zoux Giduc. Liuz mbuo buatc taux oc, gorngv taux gorngv jiu-baang se mbuo mangc taux naaic gorngv haaix nyungc eix leiz. Liuz mbuo juangc jienv daux gaux liuz, aav dangh mbuo se daaih mangc muonc Ging-Sou oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo sienx meih nyei mienh, gan meih nyei mienh, fu-sux meih nyei mienh, yie mbuo se benx meih nyei jiu-baang, benx meih nyei sin. Meih zoux yie mbuo nyei m'nqorngv, Zaangc Diex. Njaaux yie mbuo ih ndorm, Ziouv aac, njaaux yie mbuo hnangv haaix nor gan longx meih, hnangv haaix nor muangx m'nqorngv, muangx Ziouv Yesu Giduc. Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh hnangv sin nor, yietc nyungc sin maaih yietc nyungc. Yie mbuo mouz laanh mienh maaih yie mbuo ganh nyei gong zoux, bun yie mbuo haih jorm hnyouv, zunv dingc hnyouv fu-sux meih, zoux dongh yie mbuo haih zoux nyei, weic bun mienh taaih meih. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, Zaangc Diex. Koi nqoi yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv gaengh daaih, bun yie mbuo haih zipv duqv Ziouv nyei waac. Mv daan naaic hnangv, yaac haih dorh mingh longc duqv horpc yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux gorngv jiu-baang se, Janx nyei waac gorngv oc, what is church? Gorngv mbuo naaic gaax mienh oc, church naaic haaix nyungc fai, jiu-baang naaic haaix nyungc fai nor, maaih haaix mienh gorngv ziex nyungc nyei mv joux waac naaic. Ih nor mbuo naaic taux mienh nor maaih ziex nyungc dau. Maaih deix gorngv, Ov, yie mbuo mingh church loh. Maaih deix haiz hnangv nor gorngv oc. Fai yie mbuo mingh jiu-baang oc, yie mbuo mingh dorngx loh. Maaih deix mienh laaic duqv church naaic benx dorngx dongh mbuo daaih nyei dorngx. Maaih deix naaic laaic duqv gorngv dongh mbuo buoqc zaangc nyei biauv, dongh mv norm dorngx naaiv heuc church. Maaih deix mienh naaic hnangv nor laaic taux, fai dongh mv buoqv saengv naaiv heuc church. Maaih deix mienh naaic hnangv nor, weic zuqc yie haiz ninh mbuo gorngv, Ov, yie mbuo mingh church. Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Mv baac Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv taux oc? Ging-Sou hnangv nor gorngv mengh nyei gorngv taux gorngv church fai mbuo mienh nyei waac heuc jiu-baang wuov joux waac naaic haaix nyungc? Oc, Ging-Sou gorngv mengh gorngv church fai jiu-baang naaic se dongh wuov Tin-Hungh heuc cuotv daaih nyei mienh. Mv joux waac hnangv nor, heuc cuotv daaih yiem hmuangx, cuotv daaih yiem njang nyei mienh, duqv Tin-Hungh zuoqc nzuonx nyei mienh. Mv daan hnangv oc, church wuov joux waac fai gorngv jiu-baang wuov joux waac naaic sienx Tin-Hungh nyei mienh. Jiu-baang fai church nyei qaqv naaic yiem haaix ndau daaih? Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux ih ndorm nor, mbuo mangc taux gorngv jiu-baang caux church nyei jauv qaqv naaic se yiem Yesu daaih. Da'faam nyungc mbuo mangc taux oc, dongh wuov Yesu paaiv jiu-baang nyei gong, paaiv mbuo sienx ninh nyei mienh nyei gong naaic, oix zuqc zoux haaix nyungc? Se gorngv mbuo haih bieqc hnyouv mengh nyei gorngv taux gorngv oc, Ziouv se dongh haaix dauh, mbuo naaic jiu-baang naaic se dongh haaix nyungc nor, mbuo gauh haih zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, gauh haih zoux duqv horpc Yesu Giduc nyei hnyouv. Mv daan hnangv, mbuo yaac gauh haih ziangh hnangv sin nor, haih ziangh duqv horpc. Se gorngv buoz mv hiuv duqv buoz nyei gong, fai zaux mv hiuv duqv zaux nyei gong, m'zing mv hiuv duqv m'zing nyei gong naaic nor, ninh mbuo aqc duqv zoux. Mv baac gorngv nyungc-nyungc hiuv duqv ninh mbuo nyei gong nor, ninh mbuo gauh haih zoux benx yietc norm sin, yietc norm jiu-baang. Zoux yietc nyungc jienv nyei mbuo mangc taux da'yietv nyungc mbuo mangc taux jiu-baang se Yesu heuc cuotv daaih nyei mienh. The people are the church. The people are the church. Mbuo loc gorngv taux gorngv church nor, mbuo laaic duqv gorngv naaic dorngx. Mbuo mingh church, mbuo naaic mbuo mv zeiz mingh church oc. Mbuo naaic mbuo mingh buoqc zaangc Tin-Hungh hnangv. Mbuo naaic sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo benx jiu-baang, mbuo benx church oc. Yiem Janx-Gikc waac naaic ekklesia. Ekklesia naaic heuc cuotv daaih nyei mienh. Yiem Matv^taai Sou 16 zaang 18 yiemc, Yesu gorngv, Yie oix liepc yie nyei jiu-baang. Ninh gorngv taux gorngv, Yie oix liepc yie nyei jiu-baang. So jiu-baang naaic mienh, jiu-baang naaic mv zeiz dorngx. Naaiv mbuo zuqc bieqc hnyouv naaic oc. Weic zuqc maaih camv nyei ninh mbuo mv hiuv duqv, ninh mbuo gorngv, Ov, yie mbuo mingh church loh. Mv zeiz oc. Meih mbuo zoux church, mbuo zoux jiu-baang, mbuo zoux dongh Tin-Hungh heuc cuotv daaih nyei mienh, ekklesia nyei mienh, Tin-Hungh lengc jeiv nyei heuc cuotv daaih. Yesu heuc cuotv daaih gan ninh nyei mienh. Janx-Gikc waac oc heuc ekklesia, Janx-Meiv-Guoqv waac heuc church, mbuo mienh waac heuc jiu-baang naaic benx mienh, mv zeiz dorngx. Weic naaiv oc, mbuo daaih naaiv naaic mbuo daaih buoqc zaangc yiem naaiv, naaiv naaic benx dorngx mbuo daaih gapv zunv buoqc zaangc hnangv. Weic zuqc Tin-Hungh heuc mbuo oix zuqc gapv zunv buoqc zaangc, liuz mbuo gapv zunv yiem mv norm dorngx buoqc zaangc hnangv, mv baac mbuo naaic benx jiu-baang nyei mienh. Yiem Gong-Zoh Sou naaic ekklesia fai church fai jiu-baang se dongh mienh heuc sienx Yesu nyei mienh wuov guanh. Zinh ndaangc oc, mv guanh mienh naaiv, ninh mbuo, Tin-Hungh heuc ninh mbuo cuotv daaih, ninh mbuo gan Yesu, ninh mbuo sienx Yesu, liuz mienh mv zieqv duqv, mienh mv hiuv duqv ninh mbuo heuc haaix nyungc mienh. Mienh gorngv mv guanh mienh naaic heuc jiu-baang oc, mbuo mienh waac faan daaih heuc jiu-baang, Janx-Meiv-Guoqv waac heuc church, fai gorngv Christian, sienx Yesu nyei mienh, fai gorngv ekklesia naaic dongh Tin-Hungh heuc cuotv daaih nyei mienh. Yiem Gong-Zoh naaic hnangv nor. Mv joux waac naaiv maaih i nyungc eix leiz yiem wuov Ging-Sou. Da'yietv nyungc eix leiz naaic yiem Ging-Sou naaic maaih eix leiz gorngv taux gorngv buonv-deic nyei jiu-baang. Mv deix mienh naaiv ninh mbuo heuc jiu-baang fai heuc church fai heuc Christian fai heuc ekklesia naaic, weic zuqc ninh mbuo yietc guanh sienx Yesu nyei mienh. Corc mbuo mangc Gong-Zoh Sou da'5 zaang 11 yiemc, da'8 zaang da'1 yiemc, 13 zaang da'1 yiemc, 15 zaang 22 yiemc, 18 zaang 22 yiemc, mbuo buatc ninh gorngv taux nyei oc. Naaiv norm se Ye^lu^saa^lem nyei jiu-baang, naaiv norm se An^ti^okc nyei jiu-baang, benx buonv-deic nyei jiu-baang oc. Mv joux waac naaiv gorngv taux jiu-baang mv joux waac naaiv, mv guanh mienh, dongh sienx Yesu mienh naaiv, ninh mbuo benx jiu-baang nyei mienh, mv zeiz dorngx, mv baac mienh. Mv baac mv joux waac naaiv maaih i nyungc, maaih nyungc heuc buonv-deic oc, benx buonv-deic nyei yietc guanh yiem norm dorngx. Hnangv mbuo nyei naaiv nor mbuo heuc Cross Point Mienh Baptist Jiu-Baang oc. Cross Point naaic mbuo nyei mbuox. Liuz, you know, mbuo mienh, mienh se daaih mbuo nyei fingx oc. Baptist naaic mbuo nyei gorn-ndoqv oc. Liuz jiu-baang naaic benx mbuo, mbuo naaic benx jiu-baang mienh, mbuo mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh, gan Tin-Hungh mienh, dongh Tin-Hungh heuc cuotv daaih nyei mienh. Jiu-baang naaic hnangv nor. Liuz mv daan hnangv, yaac aengx maaih yietc nyungc oc, dongh yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Yietc zungv sienx Tin-Hungh mienh yiem ziex norm dorngx naaic oc, yaac benx jiu-baang fih hnangv. Naaiv naaic benx universal oc, janx nyei waac gorngv bun mbuo gorngv taux gorngv, se gorngv norm jiu-baang naaiv yiem ganh norm deic-bung mv baac ninh mbuo sienx Tin-Hungh, ninh mbuo duqv Tin-Hungh heuc cuotv daaih, ninh mbuo yaac benx jiu-baang nyei mienh. So jiu-baang naaic maaih i nyungc eix leiz. Maaih gorngv taux buonv-deic jiu-baang, gorngv taux yietc zuangx jiu-baang mienh. Yietc zungv naaic benx jiu-baang mienh, weic zuqc mbuo juangc wuov dauh Tin-Hungh sienx, juangc wuov dauh Tin-Hungh zaangc. Liuz mbuo mangc taux oc, yiem Yesu ganh gorngv oc, jiu-baang naaic heuc cuotv daaih nyei mienh. Jiu-baang naaic, church naaic benx mienh. Gorngv taux gorngv jiu-baang oc, mv daan jiu-baang hnangv, Tin-Hungh ginv daaih mienh. Mv baac gong-zoh mbuox mbuo mengh baeqc nyei gorngv taux gorngv jiu-baang naaic dongh ninh mbuo heuc sienx Yesu nyei mienh. Baulo gorngv oc, ecclesia fai church fai jiu-baang se benx Giduc nyei sin. Baulo aengx gorngv deix muonc deix bun mbuo mangc taux ninh gorngv, Yesu se zoux mbuo nyei m'nqorngv, mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic benx ninh nyei sin, oix zuqc muangx ninh. Ninh gorngv taux gorngv Yesu zoux jiu-baang nyei m'nqorngv, gunv jiu-baang nyei nyungc-nyungc. E^fe^so Sou da'1 zaang 22 yiemc, Ko^lo^si Sou da'1 zaang 18 yiemc, mbuo mangc taux naaic oc. Ninh gorngv taux gorngv Yesu naaic zoux m'nqorngv. Mbuo mangc taux m'nqorngv naaic ninh gunv nyungc-nyungc nzengc oc. Mbuo naaic oix zoux haaix nyungc mbuo nyei buoz haih dongz, buatc nyei buoz haih mingh haih daaih naaic, mv zeiz gorngv naaic nyei buoz ganh zoux, mv baac yiem nyei m'nqorngv zoux cuotv daaih. Maaih eix leiz gorngv Yesu Giduc naaic zoux mbuo nyei bieiv, zoux mbuo nyei gorn-ndoqv, zoux mbuo nyei ziouv. Naaic hnangv nor, mbuo naaic sin naaic zuqc ei oc. Buoz naaic mv haih gorngv m'nqorngv heuc ninh zoux nor, m'nqorngv heuc buoz muoqv naaic, buoz mv haih gorngv yie mv oix zoux, mv haih. M'nqorngv heuc buoz zoux haaix nyungc, buoz ei jienv wuov zoux. Yesu Giduc heuc jiu-baang, heuc ninh nyei sin zoux haaix nyungc, mbuo zuqc ei jienv zoux. Hnangv nor, fih hnangv nyei oc, ecclesia fai church fai jiu-baang se sienx Yesu nyei mienh, fai gan Yesu nyei mienh, fai duqv Yesu heuc cuotv yiem hmuangx nyei mienh, fai Yesu ginv daaih nyei mienh, fai duqv juangc, ninh gorngv duqv juangc jienv buoqc zaangc fu-sux Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo benx Tin-Hungh ganh nyei baeqc fingx nyei mienh, fai gorngv weic mbuo gapv zunv daaih fu-sux Tin-Hungh nyei mienh. Mv daan hnangv, Ging-Sou ninh gorngv yiem da'1 Bide Sou da'2 zaang da'9 mingh taux da'10 ninh gorngv taux gorngv, mbuo benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx nyei mienh, dongh mbuo zoux zingh ginx gorngv taux gorngv Yesu zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic nyei mienh. Mv daan gorngv mbuo benx baeqc fingx hnangv, mbuo duqv Tin-Hungh korv-lienh nyei mienh. Jiu-baang naaic dongh naaiv oc. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo naaic benx haaix nyungc naaic mv zeiz dorngx. Mbuo mbuox taux mienh gorngv oc, church jiu-baang, ecclesia, church jiu-baang naaic mv zeiz dorngx. Dorngx naaic yie mbuo mingh gapv zunv buoqc zaangc hnangv. Jiu-baang naaic se yie mbuo dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh, dongh Tin-Hungh heuc cuotv daaih nyei mienh, dongh Tin-Hungh heuc cuotv daaih yiem hmuangx. Hnangv mbuo camv nyei maaih deix naaic yiem mienv nyei buoz-ndiev, yiem hmuangx nyei dorngx, Yesu heuc mbuo cuotv daaih. Mbuo naaic benx Tin-Hungh nyei jiu-baang, benx Yesu nyei sin, benx Yesu nyei naamh nyouz, ninh zoux mbuo nyei m'nqorngv gunv mbuo. Da'yietv nyungc naaic jiu-baang se haaix nyungc se dongh naaic oc. Da'nyeic nyungc jiu-baang nyei qaqv naaic se yiem haaix daaih. Jiu-baang nyei qaqv se yiem Yesu oc. Mbuo mangc Ging-Sou nor, Yesu gorngv oc, ninh gorngv, Yesu ganh gorngv yiem Matv^tai Sou, ninh gorngv jienv mengh nyei oc, Matv^tai Sou 16 zaang 18 yiemc ninh gorngv, Yie oix liepc yie nyei jiu-baang. Yie oix liepc naaic, ninh dongh ninh gorngv nyei ziangh hoc naaic ninh mv gaengh liepc oc. Mv baac yiem Pentecost wuov hnoi wuov, yiem Pentecost wuov hnoi wuov naaic ninh liepc jiu-baang. Yiem hnoi naaic ninh liepc jiu-baang oc. Yiem wuov hnoi naaic mbuo buatc Gong-Zoh Sou da'2 zaang mbuo buatc jiez gorn jiu-baang daaih. Mv baac yiem Matv^tai Sou 16 zaang 18 yiemc taux 19 yiemc, Yesu gorngv nyei naaic maaih biaa nyungc eix leiz gorngv taux ninh zoux nyei. Ninh gorngv, Yie oix mbuox meih mbuo, meih se Bide, ninh gorngv taux mbuox Bide oc, Yie oix liepc yie nyei jiu-baang yiem naaiv norm la'bieiv gu'nguaaic daic nyei qaqv yietc liuz maiv haih hingh jiu-baang. Yie oix jiu Tin-Hungh nyei guoqv nyei forv-zeih bun meih. Meih yiem naaiv lungh ndiev ndoh haaix nyungc, yie wuov tin-dorngh yaac ndoh wuov nyungc. Yiem naaiv lungh ndiev bungx haaix nyungc, yie wuov tin-dorngh yaac bungx wuov nyungc. Yesu hnangv nor gorngv oc, biaa nyungc bun mbuo mangc taux. Maaih biaa nyungc mbiuv taux gorngv mbuo liepc jiu-baang, Yesu liepc nyei jiu-baang naaic maaih haaix nyungc. Da'yietv nyungc oc, Yesu gorngv taux jiu-baang nyei gorn-ndoqv. Yesu gorngv taux jiu-baang gorn-ndoqv oc, kungx Yesu ganh hnangv haih zoux jiu-baang nyei gorn-ndoqv, fai haih liepc jiu-baang, fai haih ceix jiu-baang. Weic naaiv mbuo haiz mienh camv mienh gorngv taux gorngv oc, mbuo nyei jiu-baang nyei Ziouv naaic Yesu Giduc. Mbuo nyei Tin-Hungh nyei bou zunh doz mienh naaic benx ninh nyei zunh doz mienh benx bou hnangv. Yiem jiu-baang nor longx jiex nyei mengh hoc zoux Tin-Hungh gong naaic benx Giduc nyei bou. Weic naaiv yiem Ging-Sou ziex norm dorngx, Baulo, Yaakopv cingx daaih gorngv, Yie, Yaakopv, Tin-Hungh nyei bou. Yie, Baulo, Tin-Hungh nyei bou. So mbuo naaic mv maaih haaix dauh zoux jiu-baang ziouv cuotv liuz Yesu Giduc. Weic zuqc Yesu Giduc nduqc dauh hnangv ninh haih liepc jiu-baang. Gorn-ndoqv naaic yiem Yesu oc. Bide gorngv oc, mbuo buatc nyei Bide ninh gorngv maaih deix janx ninh mbuo sienx oc, ninh mbuo sienx ninh mbuo laaic duqv gorngv, O, Bide naaic Tin-Hungh liepc jiu-baang yiem Bide. Weic naaiv ih zanc mbuo buatc maaih yietc guanh janx ninh mbuo sienx nyei jauv oc. Ninh mbuo camv mienh ninh mbuo sienx ninh mbuo gorngv, O, naaic Bide zoux ninh mbuo gorn, ih zanc ninh mbuo yietc laanh yietc laanh zoux. Ih zanc ninh mbuo corc maaih Bide nyei gorn zoux ninh mbuo nyei gorn oc. Liuz norm dauh mienh gorngv haaix nyungc ninh mbuo nor daaih Tin-Hungh gorngv aqv, ninh mbuo div Tin-Hungh. Mbuo mv sienx hnangv nor. Mv baac mbuo sienx gorngv oc, Yesu ganh nduqc dauh hnangv, weic zuqc Bide ganh gorngv Yesu zoux norm jaaix haic nyei la'bieiv, an wuov Si^on Zingh zoux biauv-gorqv gauh longx jienv jiex nyei la'bieiv. Haaix dauh sienx kaux ninh, wuov dauh yietc liuz maiv piatv. Bide Sou 2 zaang 6 yiemc. So mbuo mv buatc yietc guanh nyei fingx, mbuo buatc hnangv Catholic nyei janx nor, yietc guanh nyei fingx ninh mbuo sienx. Sienx ninh mbuo nyei Pope, ninh mbuo gorngv naaic ninh mbuo Pope naaic Bide daaih, yiem Bide nyei gorn daaih taux liuz nor, ninh mbuo gorngv haaix nyungc ninh mbuo div Tin-Hungh, m'dauh mienh naaic div Tin-Hungh. So ninh gorngv haaix nyungc nor mienh mv haih cai. Mbuo mv sienx hnangv nor. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux Yesu gorngv nyei waac gorngv taux gorn-ndoqv. Gorn-ndoqv se kungx yiem Yesu ganh nduqc dauh hnangv, weic zuqc ninh nduqc dauh haih liepc. Da'nyeic nyungc Yesu gorngv naaic gorngv taux dingc nyei jauv. Ninh mv cai ninh gorngv taux dingc, ninh gorngv, Yie oix liepc yie nyei jiu-baang. Kungx ninh ganh hnangv haih liepc haih ceix oc. Yesu hnangv nor ceix oc. Maaih deix mienh gorngv naaiv naaic haaix dauh haaix dauh jiu-baang. Mv zeiz oc. Weic zuqc naaiv naaic mv haih gorngv mv dauh mienh nyei jiu-baang. Mbuo nyei jiu-baang mbuo zuqc hiuv duqv naaic, weic zuqc naaiv yie dorh Tin-Hungh nyei waac daaih njaaux taux mbuo nyei jiu-baang. Weic zuqc camv mienh ninh mbuo mv hiuv duqv taux naaic, ninh gorngv, O, naaiv naaic haaix dauh haaix dauh nyei jiu-baang. Naaic mv maaih haaix dauh nyei jiu-baang jiex cuotv liuz Yesu Giduc, weic zuqc Yesu gorngv, Yie oix liepc yie nyei jiu-baang. Yesu gorngv dingc nyei, ninh gorngv taux Yesu ceix jiu-baang oc. Deix baav Yesu haih ceix tong taux mbuo ninh nyei bou nyei mienh, longc ninh nyei bou nyei mienh zoux ninh bou nyei gong. Mv baac ceix jiu-baang, liepc jiu-baang naaic kungx Yesu ganh hnangv haih ceix haih liepc. Kungx Yesu ganh nduqc dauh hnangv haih maaih norm mengh gorngv naaic Yesu nyei jiu-baang. Weic zuqc jiu-baang naaic benx Yesu nyei sin. Weic zuqc kungx Yesu ganh hnangv oc. Naaiv hnangv nor weic zuqc haaix nyungc kungx naaiv kungx Yesu nyei jiu-baang hnangv? Weic zuqc kungx nduqc dauh Yesu hnangv ninh daic, ninh nyei nziaamv zuoqc mienh nzuonx daaih. Mbuo naaic mv maaih haaix dauh yiem naaiv mienh oc, yiem mbuo nyei jiu-baang naaiv mv maaih haaix dauh gorngv naaic haaix dauh jiu-baang, weic zuqc mv maaih haaix dauh haih daic weic mbuo. Mv gunv ninh haih daic weic mbuo mv baac mbuo mv haih duqv njoux cuotv liuz Yesu nyei nziaamv. Weic naaiv oc, Yesu gorngv nyei waac naaic dingc, kungx ninh ganh haih liepc jiu-baang, naaiv yaac benx ninh nyei jiu-baang. Naaiv jienv nyei oc. Weic zuqc naaiv mbuo benx sin nyei mienh, mbuo zorngv mbuo zieqv duqv naaic, naaiv benx Tin-Hungh nyei jiu-baang oc. Yesu zoux mbuo nyei m'nqorngv, mbuo laanh laanh mienh maaih buonc, mv gunv mbuo zoux buoz fai zoux zaux fai zoux haaix nyungc gong oc, mbuo zuqc jorm hnyouv zoux weic fu-sux norm sin. Da'faam nyungc mbuo buatc taux oc, Yesu gorngv taux oc, ninh gorngv taux gorngv ninh oix liepc norm jiu-baang. Da'faam nyungc ninh gorngv nyei se jiu-baang hnangv haaix nor caux ninh jiu tong. Da'faam nyungc naaic, ninh gorngv yie nyei jiu-baang nor. Ninh gorngv yie oix liepc yie nyei jiu-baang. Maaih leiz gorngv mbuo naaic benx ninh nyei mienh. Mv daan gorngv ninh daic zuoqc mbuo hnangv, mv baac mbuo jiu-baang naaic mbuo benx ninh nyei. Gauh jienv jiex naaic, mbuo zuqc hiuv duqv dingc gorngv mbuo benx ninh nyei oc. Jiu-baang se benx ninh nyei, yietc liuz nyei oc. Weic naaiv Yesu gorngv, Zaangc Diex bun ninh daaih yiem jienv ninh buoz-zaangc orn, maiv maaih haaix dauh haih zorqv cuotv duqv. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv sienx gorngv mbuo haih ndortv njoux en. Se gorngv mbuo gengh zieqv duqv gorngv mbuo longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, sienx liuz Yesu ziepc zuoqv gan longx Yesu, mbuo mv haih ndortv mbuo nyei njoux en. Naaiv jienv bun mbuo, ninh hnamv mbuo, ninh goux mbuo, mbuo benx ninh nyei naaic ninh hnangv nor. Weic zuqc ninh nyei nziaamv maaiz mbuo nzuonx daaih hnangv Gong-Zoh Sou 20 zaang 28 yiemc nor. Baulo gorngv mbuox E^fe^so jiu-baang, dorh jiu-baang nyei mienh oc. Baulo gorngv mbuox taux naaiv deix dorh jiu-baang nyei mienh yiem E^fe^so Zingh. Baulo hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo. Baulo mbuox taux mv deix mienh gox mienh dorh jiu-baang mienh gorngv, oix zuqc goux longx Tin-Hungh nyei jiu-baang, dongh ninh longc ninh nyei Dorn nyei nziaamv maaiz jiu-baang, gorngv hnangv yungz yungh nyei mienh goux ninh mbuo nyei yungh nor. Gorngv taux bun taux hnangv goux jiu-baang nyei mienh oc. Gorngv zuqc longc hnyouv nyei, ziepc zuoqv nyei goux. Weic zuqc naaiv gengh jaaix haic bun Yesu. Yesu longc ninh nziaamv maaiz mbuo mouz laanh mienh. Naaiv jienv nyei bun mbuo oc, gorngv taux gorngv mbuo nyei maengc naaic haaix jaaix. Yie loc gorngv taux oc, mbuo ganh nyei maengc naaic mbuo mv maaih jaax-zinh se gorngv mbuo mv maaih Yesu nor. Mbuo nyei maengc naaic maaih jaax-zinh weic zuqc Yesu bun mbuo maaih jaax-zinh weic zuqc ninh maaiz mbuo, longc ninh nziaamv jaaix haic nyei nziaamv maaiz mbuo nyei maengc. Liuz mbuo nyei maengc se daaih haih maaih jaax-zinh. Mbuo nyei maengc maaih jaax-zinh yiem Yesu. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zieqv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaic maaih mouz deic, maaih jaax-zinh. Weic zuqc camv mienh mbuo gorngv, O, nyei maengc naaic maiv lamh longc. Mbuo nyei maengc naaic maaih lamh longc weic zuqc Yesu bun mbuo maaih lamh longc. Mv daan naaic bun mbuo mangc taux hnangv da'feix nyungc, Yesu gorngv taux jiu-baang se benx ninh nyei. Ninh gorngv jiu-baang nyei qaqv naaic yiem ninh daaih. Ninh gorngv taux mbuo mangc taux ninh gorngv daic nyei qaqv yietc liuz maiv haih hingh jiu-baang. Daic nyei qaqv maiv haih gunv, maiv duqv jiu-baang, weic zuqc Yesu zuoqc mbuo nzuonx daaih. Sienx Tin-Hungh mienh yie mingh camv norm dorngx oc, mbuo buatc zuqc mienh, se gorngv ninh mbuo gengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, naaiv yie gorngv taux ninh mbuo gengh zien sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mangc ninh mbuo buangh zuqc naanc zingh fai buangh zuqc baengc fai oc, ninh mbuo gengh sienx wuonv taux daauh taux mueiz nyei mienh naaic, haaix dauh baac ninh mbuo gengh daic duqv maaih baengh orn nyei, ninh mbuo gengh maaih lamh kaux dorngx nyei. Ninh mbuo mv nzauh taux ninh mbuo maengc, ninh mbuo nzauh taux dongh ziangh nyei mienh nyei maengc hnangv. Ninh mbuo gengh hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo gengh maaih baengh, ninh mbuo gengh zuov mv duqv taux tin-dorngh, dongh ninh mbuo duqv mingh yiem nyei dorngx. Daic nyei qaqv naaic mv haih gunv duqv taux ninh mbuo. Ninh mbuo mv zuqc gamh nziex gorngv, O, nzauh gorx daic, bungx sing bungx qiex nyiemv. Mv zeiz hnangv nor. Buatc mbuo gorngv, Yie gengh maaih baengc kouv haic, yie gengh zuov mv duqv taux buangh Zaangc Diex. Mbuo yiem naaiv naaic zuqc gan longx Tin-Hungh nyei mienh. Liuz nor dieh hnoi mbuo haih duqv caux yie mingh, caux yie yiem. Buatc ninh mbuo mv gamh nziex taux daic qaqv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh ni oc, maaih ziex dauh hnangv yie gorngv nor, mv oix gox oc. Yietc hnyangx jiex deix, hnyangx jiex deix naaic, mbuo nyei sin naaic mbuo daic jienv mingh. Mv zeiz gox jienv mingh hnangv, mbuo daic jienv mingh. Mv baac zorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, sienx Tin-Hungh mienh naaiv yietc nyungc jienv haic oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mienh nzuonx seix naaic, mbuo mv zuqc gorngv taux hnangv janx nyei waac gorngv goodbye oc. Sienx Tin-Hungh mienh naaic nzuonx seix naaic benx see you later. Mv lauh aengx duqv buangh meih hnangv. Mv zeiz gorngv yietc liuz mv duqv buatc meih aqv, hnangv nor nqa'haav laai nzunc aqv. Ih haic maaih deix mienh ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh oc, fai gorngv ndaam mengh sienx Tin-Hungh mienh mv baac mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei waac wuov deix mienh, buatc nor mienh nzuonx seix, O, goodbye aqv, nqa'haav laai jiex nzunc buatc meih aqv, bungx sing bungx qiex nyiemv. Tin-Hungh waac gorngv heuc mbuo mv zeiz hnangv nor, weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu nyei mienh, mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo naaiv benx leih doic caamx baav hnangv, mv lauh mbuo duqv yietc liuz nyei yiem nyei dorngx. Bun mbuo gengh maaih lamh hnamv maaih lamh kaux haic bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Daic nyei qaqv maiv haih gunv duqv jiu-baang, weic zuqc Yesu ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Yesu daic liuz ninh pa'nangh daaih, mbuo daic mbuo yaac pa'nangh, mbuo yaac duqv caux ninh yiem norm ziangh hoc. Nqa'haav laai nyungc Yesu gorngv taux ninh liepc nyei jiu-baang oc, yietc nyungc mbiuv taux ninh jiu-baang. Mbuo mangc taux jiu-baang nyei gorn-ndoqv se Yesu. Gengh zien dingc nyei, Yesu ganh liepc jiu-baang. Jiu-baang naaic se ninh nyei, maiv maaih haaix dauh mienh nyei jiu-baang cuotv liuz Yesu ganh nyei jiu-baang. Jiu-baang naaic benx Yesu nyei. Jiu-baang naaic caux ninh jiu tong, weic zuqc hnangv nor caux ninh jiu tong oc. Jiu-baang naaic benx ninh nyei yietc liuz. Mv daan hnangv, mbuo mangc taux oc, jiu-baang se benx Yesu Giduc nyei. Daic nyei qaqv, jiu-baang nyei hatc maaz, ninh nyei qaqv naaic se yiem wuov Yesu Giduc. Daic qaqv maiv haih hingh jiex jiu-baang. Nqa'haav laai nyei oc, bun mbuo mangc taux Yesu Giduc gorngv taux jiu-baang nyei qaqv, jiu-baang nyei hatc maaz. Mbuo maaih deix mienh sienx Tin-Hungh daaih oc, mbuo mau oc. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei hatc maaz bun taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv nyungc zeiv oc, zorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei die dongh haaix dauh, hnangv mbuo zoux fu'jueiv faix coc, mbuo caux mbuo die naaic mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc nor, mbuo die ndongc haaix henv ndongc haaix maaih mv baac mbuo mv gamh nziex, mbuo nyei doic hoic mbuo nor mbuo maiv doic, mbuo mv gamh nziex. Mv baac zorngv mbuo hiuv duqv mbuo caux mbuo die longx nyei, hiuv duqv gorngv norm-norm coc mbuo die goux jienv mbuo nor, mbuo mv gamh nziex mbuo nyei doic gorngv haeqv mbuo. Sienx Tin-Hungh mienh mv baac hnangv nor, zorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei Zaangc Diex nyei qaqv, ninh nyei hatc maaz bun taux mbuo nyei maengc nor, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo zuqc haaix nor zoux. Mv baac Yesu ninh gorngv oc, gorngv taux hatc maaz, ninh gorngv ninh jiu bun Tin-Hungh nyei guoqv nyei forv-zeih. Sienx Yesu nyei mienh fai jiu-baang nyei mienh, ecclesia fai church fai jiu-baang nor, Tin-Hungh jiu bun jiu-baang nyei hatc maaz se yiem Tin-Hungh nyei waac. Ninh gorngv haaix nyungc, ninh gorngv haaix nyungc, ninh gorngv taux yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv haaix nyungc mbuo gorngv bungx nqoi yiem naaiv baamh gen yaac bungx nqoi yiem wuov, haaix nyungc mbuo ndoh yiem naaiv, yiem wuov tin-dorngh yaac ndoh. Maaih deix mienh mv bieqc hnyouv gorngv naaic haaix nyungc oc. Naaic gorngv haaix nyungc ga'naaiv yiem naaiv bungx nqoi, yiem wuov tin-dorngh bungx nqoi, yiem naaiv ndoh, yiem wuov ndoh naaic haaix nyungc. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic se hnangv nor hnangv, yie nzutv zunv gorngv, haaix nyungc dongh Tin-Hungh gorngv zuqc, mbuo yaac haih gorngv duqv zuqc. Haaix nyungc Tin-Hungh gorngv dorngc, mbuo yaac haih gorngv duqv dorngc, weic zuqc mbuo nyei hatc maaz naaic yiem Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh hnangv nor gorngv, mbuo haih hnangv nor gorngv duqv. Se gorngv Yesu gorngv cuotv liuz sienx kaux Tin-Hungh, maiv maaih haaix dauh, maiv maaih ganh diuh jauv haih mingh duqv taux tin-dorngh. Mbuo haih gorngv duqv hnangv nor nyei, cuotv liuz sienx kaux Yesu, maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh, mbuo haih hnangv nor gorngv duqv nyei. Hnangv nor gorngv naaic zuqc nyei. Mbuo hnangv nor gorngv, tin-dorngh yaac daaih hnangv nor gorngv fih hnangv. Mbuo gorngv oc, zuiz nyei jaax-zinh zuqc daic, weic zuqc Ging-Sou gorngv zuiz nyei jaax-zinh zuqc daic, naaic daaih hnangv nor. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor. Mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac gorngv haaix nyungc se horpc, weic zuqc Ging-Sou gorngv horpc, haaix nyungc se dorngc, weic zuqc Ging-Sou gorngv dorngc. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor, jiu-baang nyei hatc maaz naaic hnangv nor. Bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh, ih gitv lungh ndiev mbuo buatc oc, maaih ziex nyungc mbungh mbiouv, maaih ziex nyungc sienx, maaih ziex nyungc pien nyei jauv, maaih ziex nyungc jauv cuotv daaih yiem naaiv lungh ndiev. Mienh mv hiuv duqv haaix nyungc zien, haaix nyungc jaav, haaix nyungc oix zuqc zoux. Sienx Tin-Hungh mienh maiv doic gorngv haaix nyungc zien oc. Waac daaih sueih binc aqv, haaix nyungc baac. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei hatc maaz yiem naaiv Ging-Sou oc, Tin-Hungh nyei waac hnangv haaix nor gorngv, mbuo zuqc gengh hnangv wuov nor gorngv. Corc Ging-Sou nyei waac mv hnangv wuov nor gorngv, mbuo mv duqv gorngv mingh hoic mienh hnangv Faa^laa^si Janx nor. Mv maaih Ging-Sou nyei jauv mv baac aengx gorngv jaa ziex nyungc leiz hoic mienh. Mv baac corc Ging-Sou haaix nyungc mengh nyei naaic, mbuo zuqc gorngv mbuox mengh nyei mbuox taux mienh gorngv Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor gorngv. Mv gunv mienh oix mv oix mv baac Ging-Sou daaih hnangv nor gorngv. Hatc maaz yiem naaic. Da'faam nyungc, jiu-baang nyei mouz deic. Mbuo hoqc taux jiu-baang se mienh. Jiu-baang se dongh gan Yesu nyei mienh. Jiu-baang se dongh sienx Yesu nyei mienh. Jiu-baang se dongh Yesu heuc yiem hmuangx cuotv daaih yiem njang nyei mienh. Jiu-baang se dongh Yesu zuoqc daaih nyei mienh. Zomx jiu-baang se mv zeiz dorngx. Mbuo mv zeiz mingh church, mbuo daaih buoqc zaangc. Mbuo naaic benx jiu-baang, mbuo benx heuc cuotv daaih nyei mienh. Mbuo benx Tin-Hungh nyei sin. Liuz mbuo buatc taux oc, mv daaih gorngv naaic hnangv, jiu-baang nyei qaqv, jiu-baang hatc maaz se yiem Yesu daaih. Yesu gorngv ninh oix liepc jiu-baang, liepc jiu-baang maaih ziex nyungc mbiuv. Ninh mbiuv nyei ziex nyungc jangx mbuo hoqc taux. Liuz mv nzunc mbuo mangc taux jiu-baang nyei mouz deic. Yesu mv mengh mengh nyei gorngv oc, mv norm jiu-baang oix zuqc hnangv nor zoux, mbuo nyei jiu-baang oix zuqc hnangv nor zoux. Ninh mv yietc mou yietc setv nyei paaiv ziangx liepc ziangx gorngv taux gorngv mbuo nyei jiu-baang yiem mv norm ziangh hoc yiem naaiv oix zuqc hnangv nor zoux. Ninh hnangv nor gorngv. Mv baac Yesu paaiv nyei waac caux ninh nyei sai-gorx mbuo zoux nyei sic, yiem jiu-baang oc, yiem zinh ndaangc jiu-baang naaic, biux mengh mbuo nyei jiu-baang oix zuqc zuotc jienv zoux. Da'yietv nyungc mbuo nyei jiu-baang oix zuqc zuotc jienv zoux naaic, mbuo zuqc maaih juangc jienv buoqc zaangc. Weic naaiv naaic mbuo daaih naaiv naaic mbuo daaih naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv daaih church, mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo benx jiu-baang, mbuo benx church, mbuo benx ecclesia. Mv baac mbuo daaih naaiv naaic mbuo gapv zunv buoqc zaangc weic zuqc gong-zoh mbuo zinh ndaangc naaic mbuo gapv zunv buoqc zaangc. Yiem Gong-Zoh Sou 2 zaang 46 yiemc Ging-Sou ninh hnangv gorngv, ninh mbuo hnoi-hnoi gapv zunv yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv, yaac yiem ninh mbuo nyei biauv maeqv njuov. Maaih hnoi njiec aanx oc, ninh gorngv taux yiem wuov 3 zaang 1 yiemc, maaih hnoi njiec aanx buo norm ziangh hoc se doix zuqc mingh daux gaux nyei ziangh hoc, Bide caux Yo^han mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv daux gaux. Maaih ziangh hoc mbuo daaih naaiv gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh, maaih ziangh hoc mbuo yiem biauv, mbuo ganh nyei buonv-deic maengc, mbuo ganh nyei maengc, lengc jeiv nyei maengc, sic jeiv nyei maengc, mbuo ceng Tin-Hungh, mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo horpc zuqc nor hnoi-hnoi mbuo yiem biauv naaic mbuo maaih ziangh hoc buoqc zaangc Tin-Hungh, maaih ziangh hoc doqc Ziouv nyei waac, maaih ziangh hoc caux Ziouv jiu tong. Mv baac liuz yietc norm leiz-baaix mbuo gapv zunv daaih yietc nzunc i nzunc buo nzunc gapv zunv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, juangc jienv ceng Tin-Hungh weic zuqc laanh orn laanh nyei hnyouv, laanh ceix laanh nyei hnyouv. Se gorngv mbuo yiem biauv mbuo mv gapv zunv oc, mbuo ganh yiem biauv mbuo mv buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo yaac mv hoqc taux Tin-Hungh nyei waac, mbuo yietc norm leiz-baaix mbuo daaih nzunc i nzunc hnangv. Naaic mv gaux mbuo, mbuo da'hnangv nyanc hnaangx nor, yietc norm leiz-baaix mbuo nyanc nzunc nor mbuo gengh ngorc nyei mienh. Mbuo buatc sai-gorx mbuo mv daan gorngv gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh, sai-gorx mbuo yaac gapv zunv jiu tong, hoqc Ging-Sou, nyanc singx hnaangx, daux gaux. Yo^han Sou 1 zaang 6 yiemc taux 7 yiemc ninh gorngv, se gorngv mbuo caux Tin-Hungh jiu tong, mv baac corc yangh hmuangx nyei jauv nor, mbuo kungx gorngv-baeqc hnangv, maiv ei zien leiz zoux. Mv baac se gorngv mbuo yiem hnangv Tin-Hungh yiem njang nor, mbuo ziouc laanh caux laanh jiu tong. Ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, nyei nziaamv yaac nzaaux nzengc mbuo nyei yietc zungv zuiz. Gong-Zoh Sou 2 zaang 42 yiemc ninh gorngv, ninh mbuo longc hnyouv muangx gong-zoh mbuo njaaux nyei leiz, yaac lomh nzoih jiu tong, juangc jienv maeqv njuov yaac daux gaux. Sai-gorx mbuo gapv zunv jiu tong oc, fellowship, jiu tong naaic jienv nyei bun mbuo. Jiu tong naaic mv zeiz gorngv gapv zunv daaih nziaauc nyei. Jiu tong naaic gapv zunv daaih laanh orn laanh gan longx Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv weic zuqc Yesu yiem njang, mbuo yiem njang. Se gorngv mbuo yiem njang nor, mbuo se haih maaih jiu tong. Se gorngv meih mv yiem njang, meih mv an gei gan jienv Tin-Hungh nyei waac zoux oc, aqc duqv bun meih caux yie jiu tong, weic zuqc mbuo zoux nyei jauv naaic mv doix-diuc Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo yietc nyungc jienv nyei bun mbuo taux jiu-baang nyei mouz deic naaic, mbuo zuqc jiu tong, mbuo zuqc hoqc Ging-Sou, mbuo zuqc juangc jienv nyanc singx hnaangx, mbuo zuqc gapv jienv daux gaux. Weic naaiv zoux haaix nyungc mbuo i hlaax nyieqc mbuo gapv zunv daaih daux gaux, mangc gaax hnangv haaix nor haih zorc mbuo nyei jiu-baang, hnangv haaix nor haih ceix mbuo nyei jiu-baang, haaix nyungc mbuo haih laengz zingh weic mbuo nyei jiu-baang. Weic naaiv mbuo Wednesday night, Sunday morning naaic mbuo gapv zunv daaih hoqc Ging-Sou. Deix baav mbuo yietc yiemc yietc yiemc hoqc jienv mingh, deix baav yietc zaang yietc zaang hoqc jienv mingh. Mv gunv hnangv nor baac mbuo longc qangx hoqc Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv mbuo gapv zunv daaih jiu tong oc, mv gunv zoux ziex nyungc baac gorngv waac laanh orn laanh nyei hnyouv. Weic zuqc naaic sai-gorx mbuo hnangv nor zoux. Sai-gorx mbuo yaac mingh mbuox mienh taux kuv fienx, ei jienv Yesu paaiv nyei waac zoux. Sai-gorx mbuo zieqv duqv ninh gorngv cuotv liuz Yesu, maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux. Weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx, Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo oix zuqc kaux duqv njoux. Gong-Zoh Sou 4 zaang 12 yiemc. Gong-Zoh mbuo zieqv duqv ninh mbuo gorngv cuotv liuz sienx kaux Yesu naaic maiv maaih ganh diuh jauv haih duqv njoux. Weic naaiv gong-zoh mbuo naaic ninh mbuo gengh jienv gorngv ninh mbuo mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Haaix nyungc jaaix jiex jienv jiex mbuo, ninh mbuo haih bun mienh naaic bun taux kuv fienx nyei jauv. Naaiv naaic bun mbuo nyei hmuangv doic yaac fih hnangv nyei. Haaix nyungc jaaix jiex jienv jiex mbuo haih bun mienh oc, se kuv fienx hnangv. Yie gorngv taux mbuo buatc maaih ziex dauh mienh mbuo nzuonx seix gox ziangh hoc. Gox ziangh hoc naaic mbuo mienh nor nzengc hnangv nor, gox ziangh hoc naaiv lamh daic ninh mbuo paaiv naaiv paaiv wuov oc. Yie hnamv jienv gorngv oc, yietc nyungc gox nyei, nzuonx seix ziangh hoc maiv maaih haaix nyungc paaiv bun mienh oc. Mv baac yie gorngv haaix nyungc dongh yie haih paaiv nyei wuov, haaix nyungc yie dongh yie haih mbuox nyei wuov, yie mbuox liuz mbuo mi'aqv. Yie mbuox mbuo sienx kaux Yesu Giduc, liuz yie mingh ndaangc dorngx, liuz zuov jienv mbuo, liuz nqa'haav mbuo aengx caux yie mingh wuov norm dorngx. Naaic jienv jiex bun yie oc. Mv maaih gorngv haaix nyungc dongh yie naaiv paaiv yie ga'naaiv bun mbuo gauh jienv jiex naaic. Weic zuqc yie mingh ndaangc dorngx hnangv, liuz nqa'haav mbuo yaac duqv caux yie mingh wuov norm dorngx. Naaic longx jiex nyei dorngx. Mbuo mangc oc, nzuonx seix mienh haaix dauh oix hiuv duqv naaic? Mv gunv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo oix hiuv duqv gorngv, o, ninh mbuo mingh haaix norm dorngx. Sai-gorx mbuo mv daan naaic hnangv oc, ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo ei jienv Yesu paaiv nyei waac. Yesu gorngv mbuox sai-gorx mbuo, ninh gorngv, yiem lungh yiem ndau nyei yietc zungv hatc maaz Tin-Hungh jiu bun yie mi'aqv. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Oix zuqc dengv Die, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Jangx jienv oc, yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux maanc gouv maanc doic fai taux baamh gen nyei setv mueiz. Sai-gorx mbuo yaac njaaux mienh zoux sai-gorx, njaaux mienh ei nzengc Tin-Hungh nyei waac, njaaux mienh jiex wuom nyei leiz. Weic naaiv taux mv lauh oc, mbuo maaih jiex wuom nyei leiz. Maaih camv mienh mbuo mv bieqc hnyouv taux naaiv oc, jiex wuom nyei leiz maaih eix leiz gorngv yie sienx liuz Tin-Hungh, yie zieqv duqv Tin-Hungh dongh haaix dauh, yie nyei maengc zinh ndaangc yie longc naaic longc ei yie ganh, mv baac ih zanc nyei maengc yie longc ei Tin-Hungh. Ndie hnangv ziemx wuom, jiex wuom nyei leiz naaic ziemx wuom hnangv Ging-Sou gorngv nor, ziemx wuom njiec. Janx nyei waac naaic ziemx ndie nor. Hnangv mbuo mienh zinh ndaangc nor ndie-baeqc oc, mbuo ziemx njiec nor zorqv daaih benx ndie-jieqv mi'aqv. Ndie-jieqv nor daaih congx ziex nyungc nyei, mv baac ndie-baeqc se longc daaih maaih ganh nyungc eix leiz, ndie-jieqv longc daaih maaih ganh nyungc eix leiz. Mv baac ih zanc aeqv, ndie mv baac daaih dongh kuaaiv ndie, daaih dongh laanh mienh, mv baac nyei maengc nyei mouz deic longc daaih weic zoux ganh nyungc. Yie laengz ziangh weic Tin-Hungh aqv. Laengz gan Tin-Hungh, laengz longc ei Tin-Hungh. Mbuo nyei jiu-baang hnangv nor, maaih buoqc zaangc, maaih juangc jienv jiu tong, hoqc Ging-Sou, nyanc singx hnaangx, daux gaux, maaih mbuox mienh taux kuv fienx. Weic naaiv hnyangx hnyangx mbuo oix lorz qangx mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Mbuox liuz mienh sueih Tin-Hungh ganh mbuox ninh mbuo taux hnangv nor sienx, Tin-Hungh ganh ken ninh mbuo nzuonx. Mv baac mbuo oix zuqc mbuox ninh mbuo taux kuv fienx. Weic zuqc mv mbuox oc, mbuo nyei gong naaic daaih dongh naaic. Mbuo nyei gong dongh Tin-Hungh paaiv nyei gorngv oix zuqc mingh mbuox mienh zoux Yesu sai-gorx. Wuov nzunc hnoi ih ndorm yie dau taux mbuo oc, gorngv taux jiu-baang se dongh haaix nyungc. Yie naaiv mingh nor, mienh naaic gaax mbuo, ekklesia, church fai jiu-baang naaic se haaix nyungc? Jiu-baang mbuo hiuv duqv mv zeiz dorngx. Mv baac mienh dongh Yesu heuc cuotv daaih nyei mienh, dongh Yesu heuc sienx ninh nyei mienh, dongh gan ninh nyei mienh, dongh Yesu zuoqc nzuonx daaih nyei mienh, dongh maaih gorn-ndoqv yiem Yesu nyei mienh, dongh Yesu bun qaqv bun hatc maaz nyei mienh. Jiu-baang se mv zeiz dorngx, jiu-baang se mienh. Jiu-baang nyei qaqv se yiem Yesu. Jiu-baang se Yesu nyei jiu-baang, mv zeiz mbuo yietc laanh mienh yiem naaiv jiu-baang. Mbuo yietc zungv naaiv benx Tin-Hungh nyei bou, benx Tin-Hungh naamh nyouz hnangv. Yietc dauh maaih yietc nyungc gong zoux hnangv a'ndorm mbuo buatc nor, mbuo naaiv qiemx zuqc nyei, mbuo buatc maaih deix zoux ziex nyungc gong, yietc dauh maaih yietc nyungc gong zoux. Mv baac mbuo yietc zungv benx ninh nyei bou hnangv. Naaiv naaic mv haih benx oc, jiu-baang naaic mv haih benx yietc dauh mienh nyei jiu-baang. Weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac daaih ninh mbuo hnangv nor gorngv hnangv. Hiuv duqv Tin-Hungh waac nyei waac naaic, mv maaih haaix dauh gorngv norm jiu-baang naaic haaix dauh nyei, weic zuqc mv maaih haaix dauh daic weic deix mienh. Yesu gorngv ninh ganh liepc jiu-baang. Yesu gorngv ninh liepc jiu-baang, wuov nyungc jiu-baang oc, ninh ganh liepc nyei jiu-baang, dongh ninh zuoqc nyei jiu-baang. Mv nyungc jiu-baang naaiv oc, ninh ganh bun qaqv mv nyungc jiu-baang. Ngau daic nyei qaqv mv haih hingh jiex. Mv gunv gorngv mbuo gorngv mbuo nyei jiu-baang maaih mbuox nyei mv baac, mbuo nyei jiu-baang naaic benx yietc norm jiu-baang hnangv. Yesu jiu-baang naaic yietc zungv dongh sienx ninh nyei mienh yaac benx jiu-baang fih hnangv. Mbuo naaic benx sin zaangc nyei yietc nyungc hnangv. Mv baac Yesu zoux mbuo nyei m'nqorngv, maaih eix leiz gorngv ninh yietc zuqc gunv jienv mbuo, ninh yietc zuqc goux jienv mbuo, mbuo zuqc muangx ninh nyei waac. Mbuo buatc mengh nyei oc, Yesu ganh gorngv, ninh nyei jiu-baang ninh ganh goux, ninh nyei jiu-baang ninh ganh bun qaqv, Ninh nyei jiu-baang ninh ganh gunv, ninh nyei jiu-baang ninh ganh liuc leiz. Weic naaiv nor maaih ziex nyungc mbuo nzauh taux, mbuo laaic duqv gorngv naaiv mbuo nyei jiu-baang oc. Yie zieqv duqv naaiv, naaiv mv zeiz. Naaiv mv zeiz dauh mienh nyei jiu-baang. Naaiv dorh Yesu daic weic zuoqc mbuo nzuonx daaih nyei mienh nyei. Mbuo yietc zungv benx nyungc sin hnangv. Mbuo mouz laanh mienh ganh zuqc zoux mbuo nyei gong. Yie zuqc zoux nyei gong. Oix zuqc hoqc Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc zunh Tin-Hungh nyei waac. Meih mbuo maaih ziex dauh zuqc zoux Tin-Hungh gong, dongh Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei. Mbuo mv haih zueiz jienv muangx, mbuo zuqc zoux Tin-Hungh nyei gong dongh maaih nyungc. Mbuo haih benx jiu-baang nyei mienh, mbuo haih ei jienv zuotc sai-gorx nyei mienh. Mbuo zuqc zieqv duqv gorngv oc, mbuo zuqc buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo yaac zuqc juangc jienv jiu tong, mbuo zuqc juangc jienv hoqc Ging-Sou, mbuo zuqc juangc jienv daux gaux, mbuo zuqc juangc jienv nyanc singx hnaangx maeqv njuov, mbuo yaac zuqc juangc jienv zunh kuv fienx. Mv baac mbuo bun Yesu longc tong taux mbuo. Mv zeiz mbuo, mv baac tong taux mbuo. Yesu longc tong taux mbuo. Ninh liepc ninh nyei jiu-baang tong taux mbuo. Mbuoqc horngh gorngv mbuo benx ninh nyei gong-mienh. Mbuo hnamv zaaic oc, mbuo zoux haaix nyungc zuiz-mienh hnangv, Tin-Hungh yaac bun mbuo longc mbuo zoux ninh nyei gong. Naaic se ninh nyei en hnangv. Mbuo hnamv taux naaic, jiu-baang se hnangv yietc norm sin oc. Norm-norm sin laanh laanh mienh maaih ga'ganh nyei gong zoux. Zoux hnangv sin nor, mbuo hiuv duqv mbuo nyei zingh nyeic haaix nyungc, mbuo zuqc mingh zoux wuov nyungc. Mbuo longc zoux weic Ziouv, weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc longc fu-sux. Naaiv naaic hnangv nor, se gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh dongh haaix dauh, zieqv duqv mbuo dongh haaix dauh, zieqv duqv mbuo benx ninh nyei jiu-baang mienh, benx Yesu benx mbuo nyei jiu-baang Ziouv, ninh benx liepc jiu-baang nyei mienh, naaiv norm jiu-baang naaiv benx ninh nyei. Mbuo horpc zuqc jorm hnyouv nyei fu-sux dongh mbuo nyei m'nqorngv, Yesu Giduc. Yie hnamv jienv gorngv hnangv nor njaaux taux liuz bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv jiu-baang nyei eix leiz se haaix nyungc. Lauh lauh yie njaaux taux nor hoc dauh weic zuqc yaac bun mbuo hiuv duqv taux, mbuo mv zeiz hnangv pou-tong mienh, O, yie mbuo mingh church loh, naaic church dongh naaic, daaih dongh norm dorngx naaic benx church, jiu-baang naaic benx dorngx. Ging-Sou mv zeiz njaaux taux hnangv nor. Jiu-baang naaic maaih qaqv maaih hatc maaz nyei mienh, dongh Tin-Hungh bun nyei. Jiu-baang naaic haih hingh jiex daic nyei qaqv nyei mienh. Zoux dorngx naaiv mv haih hingh jiex deix ga'naaiv. Zoux mbuo zuqc jangx jienv, mbuo zuqc hiuv duqv, mbuo zuqc benx dongh janx nyei waac heuc biblical church, biblical Christian, dongh ei Ging-Sou nyei jiu-baang, ei Ging-Sou nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo gorngv mbuo benx jiu-baang mienh, mbuo zuqc ei jienv mbuo nyei m'nqorngv. Mbuo nyei m'nqorngv mbuox mbuo oc, zuqc hnangv nor zoux yiem naaiv Ging-Sou. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih. Yie mbuo oix bun meih zoux yie mbuo nyei m'nqorngv gunv yie mbuo, Zaangc Diex. Bun meih zoux Ziouv gunv naaiv baamh gen nyei hnoi taux. Mv baac ih zanc hnoi-hnoi bun yie mbuo mouz laanh mienh nyunc bun meih gunv yie mbuo. Yie mbuo nyei maengc gengh sung haic se gorngv yie mbuo maaih meih gunv jienv yie mbuo, Zaangc Diex. Mv baac yie mbuo nyei maengc gengh buangh zuqc ziex nyungc se gorngv yie mbuo mv bun Ziouv gunv, yie mbuo mv ei jienv Ziouv nyei waac zoux, mv yangh ei jienv Ziouv nyei jauv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Meih mv nqemh yie mbuo, heuc yie mbuo daaih. Meih yaac liepc yie mbuo daaih benx meih nyei naamh nyouz, benx jiu-baang. Meih aengx dorh yie mbuo daaih gapv zunv yiem naaiv daaih fu-sux meih, daaih buoqc zaangc meih. Laengz zingh Ziouv nyei en zingh bun qangx yie maaih qangx daaih naaiv zunh Ziouv nyei kuv fienx yiem naaiv. Zaangc Diex, naaiv gengh peix fuc mbuoqc horngh nyei en zingh, Zaangc Diex. Yie zieqv duqv gorngv benx gengh benx hnangv janx nyei waac gorngv benx high calling, benx gengh jaaix haic nyei heuc, benx gengh mbuoqc horngh nyei en zingh dongh Ziouv bun taux yie nyei maengc. Bun yie goux longx, bun yie zunh longx, Zaangc Diex, mv pienx yaac mv pienx Ziouv nyei waac. Dongh haaix nyungc Ziouv oix Ziouv nyei mienh hiuv duqv wuov deix, bun yie ziepc zuoqv nyei mbuox taux ninh mbuo. Zaangc Diex, tov Ziouv bun ninh mbuo maaih qaqv maaih banh zeic, haih ginv ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Bun ninh mbuo maaih hnoi souv jienv Ziouv nza'hmien, Ziouv haih gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, Longx haic nyei mienh, longx haic nyei bou bieqc daaih. Yie mbuo mouz laanh mienh mangc taux norm hnoi, Zaangc Diex. Yie mbuo mv gaengh taux norm hnoi ziangh hoc, Zaangc Diex, tov Ziouv bun yie mbuo haih ziepc zuoqv nyei gan longx meih, ziepc zuoqv nyei fu-sux meih, bun yie mbuo zieqv duqv gorngv, Zaangc Diex, yie mbuo gengh longx haic, weic zuqc Ziouv meih longc meih nyei nziaamv zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Yie mbuo nyei maengc gengh maaih jaax-zinh haic, weic zuqc Ziouv bun yie mbuo nyei maengc maaih jaax-zinh. Yie mbuo gengh jaaix haic, weic zuqc Ziouv zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih qangx hnangv nor gapv zunv hoqc taux, hnangv nor haih benx meih nyei jiu-baang. Zaangc Diex, ih ndorm hoqc liuz nyei mienh, Zaangc Diex, mv daan gorngv yie mbuo ganh hiuv duqv hnangv, bun yie mbuo maaih qangx haiz mienh dongh ninh mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac wuov deix, bun yie mbuo maaih daamv maaih qaqv haih mbuox ninh mbuo taux zien leiz hnangv Ziouv sai-gorx nor. Buatc mienh sienx pien sienx dorngc wuov deix, bun yie mbuo maaih qangx haih mbuox ninh mbuo taux zien leiz, mv baac longc hnamv mbuox ninh mbuo taux zien leiz, Zaangc Diex. Yie nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh yaac sing weic taan taux Ging-Sou njaaux taux gorngv mbuo hnangv nor benx Yesu nyei jiu-baang. Mv zeiz gorngv dorngx hnangv, mv baac se weic zuqc mbuo haih maaih buonc benx Yesu nyei sin, ninh benx mbuo nyei m'nqorngv. Ziouv Yesu nyei jiu-baang hnangv mborqv jaax domh baeng. Ziouv Yesu zoux baeng-bieiv, dorh baeng mborqv duqv hingh. Ziepc nzaangc jaax yiem nza'hmien, bun zuangx baeng daamh hlo. Zoux duqv hingh nyei jangx-hoc liepv jienv faaux gu'nguaaic. Giduc jiu-baang domh baeng gan jienv Yesu mingh. Ziepc nzaangc jaax yiem nza'hmien, bun Saadaan biaux bingx. Saadaan dorh domh baeng daaih caux jiu-baang mborqv jaax. Hiuv duqv maiv haih hingh jiex weic naaiv ziepc nzaangc jaax. Giduc baeng daamh hlo nyei mingh mborqv Saadaan baeng. Longc Ging-Sou zoux zuqc ndaauv, zunv Saadaan ganh biaux. Giduc jiu-baang domh baeng gan jienv Yesu mingh. Ziepc nzaangc jaax yiem nza'hmien, bun Saadaan biaux bingx. Maaih deix guoqv faaux jaax daaih, maaih lauh aengx ndortv jaax. Maaih deix hungh ceng hlo haic, zuqc siou baaix tuix weic. Yesu gengh maiv haih ndortv, ninh yietc liuz zoux hungh. Ninh nyei guoqv se jiu-baang, yietc liuz maiv ndortv jaax. Giduc jiu-baang domh baeng gan jienv Yesu mingh. Ziepc nzaangc jaax yiem nza'hmien, bun Saadaan biaux bingx. Yesu Giduc jiu-baang zungv maiv haih siou baaix, weic Ziouv ndaam jienv maanc zuiz yiem ziepc nzaangc jaax daaih. Ninh daaih hingh jiex Saadaan mietc nzengc daic nyei qaqv. Ziouv maanc fingx hiuv duqv Ziouv, ninh aengx nzuonx faaux weic. Giduc jiu-baang domh baeng gan jienv Yesu mingh. Ziepc nzaangc jaax yiem nza'hmien, bun Saadaan biaux bingx. Hnangv mbuo jangx jienv deix zungv Ging-Sou nyei waac, hnangv naaiv njaaux mbuo, mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic bun mbuo maaih buonc benx ninh nyei hmuangv doic. Nor mbuo daux gaux. Yie mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo aengx maaih ziangh hoc ih ndorm daaih gapv cunv daaih buoqc zaangc meih, jangx taux Ziouv nyei en bun taux yie mbuo dauh dauh nyei maengc. Laengz zingh haic Ziouv weic meih bun meih nyei waac bun yie mbuo haih ih ndorm haih duqv haiz. Laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo za'gengh maaih buonc benx meih nyei hmuangv doic. Meih yaac hopv yie mbuo daaih bieqc meih nyei hmuangv doic, benx meih ganh nyei dorn-jueiv. Laengz zingh haic Ziouv, yie mbuo hnamv taux naaiv deix zungv. Laengz zingh haic Ziouv, meih za'gengh dorh yie mbuo, meih benx yie mbuo nqorngv, benx yie mbuo bieiv, yie mbuo se benx meih nyei sin. Laengz zingh haic Ziouv, tov Ziouv Singx Lingh ganh dorh naaiv deix zungv ih ndorm dongh yie mbuo haiz nyei, bun yie mbuo zanc jienv yiem hnyouv, bun yie mbuo jangx jienv weic hiuv duqv Ziouv nyei zien leiz wuov nyungc. Laengz zingh haic Ziouv, tov Ziouv bun yie mbuo dangh yie mbuo mingh nyei wuov douc, bun yie mbuo haih maaih Ziouv nyei qaqv, haih maaih Ziouv nyei baengh orn weic zuqc yie mbuo jangx taux yie mbuo hnangv nor maaih buonc benx meih nyei sin wuov nyungc. Laengz zingh haic Ziouv zanc yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauh Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.